Isondela ke kuye njengodokotela ukuzinqanawe enkulu iphume mantombazana kunye nabashumayeli isondeza phambi kwenu inkokheli yesithili izothetha intetho yesithili ukuze sithi xa igqiba sihambe sokwenza njengoko ithethe. Nguye kuphela osanikwe intonga yommamakhe ukuze alathe apho kumele uba sibheka ngakhona. Nguye kuphela owathola intloko kwehliboli entlokweni yakhe enikwa wonke amagunya namalungelo okukhokhela kwesi sithili saseNtshona. Okokwethu thina mantombazana nabashumayeli nonobhayibhile nabavangeli ukulandela okokwethu ukuphulaphula ilizwi lenkokheli. Sikholelwa thina okokuba nguye onendlebe ekufutshane uThixo. Xa uThixo efuna uthetha athethe kuye ukuze yena athethe kuthi. Sizophulaphula lo myalezo. Presenters zasekhaya nalithuba siphakamise inkokheli yesithili. Mongameli nangamantombazana nabashumayeli balinde ngomonde baxele amantshontswana entaka abalindele umfuzelo okanye umfunzelo ngomxhosa ncam ke basemaplasini. So namane nibamba iyeka hymn number 38 Yesu gama linoyona ulowo ukholwayo philisa zonke insizi ulowo womigama. Ithi ivesi yokugqibela ndize ndiqoqoze ngalo kumasango ezulu ndize ndibulise ngalo kumkhosi wezulu. Sivumele ngoba sisazi into yoba sizomamela uThixo ethetha nathi ngomkhonto wakhe. Sidumise le ngoma sonke kungabikho mntu ungazushukuma ngoba asilazi ingomso lethu. Mhlawumbi usibhathele ilizwi azawuthi uThixo ubomi babantu buphela ngolwesikhathi. Hymn number 38.